Ассаламу Ӏалайкум. Шу марша догӀийла. ШолгӀа урок, машан аппараташ цӀе тиллар ас. ХӀара урок коьртахь леш хӀу ю аьлча, хӀора аппарати OSI модель юккъахь муьлххачу чкъор тӀера дӀаболало болх. Цунна кхетам хӀун хуьлу, цунна болх хӀун бу. Нагахь санна дуьххьарлера урок кхочуш ца йинехь аша, чӀогӀа эша ю цу чуьра информаци хӀокху урокан тӀейогӀуш йолу урокашна. ТӀаккха дӀайовлур ю вай хӀара урок. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара урок чекхъяьккхича хӀун Ӏемар ду вайна? LAN, WAN ши дош бохург хӀун ду? Маша сери тайпанаше хьожур ду вай. ТӀаккха хаб, тӀай, коммутатор, раутер йийцар ю вай тӀехлур. LAN, WAN ши дош ингалсийн маттахь ду. Нохчийн маттахь LAN меттера маша ала йиш ю вай, WAN шера маша ала йиш ю вай. Таханлерчу дийнахь маша юстуш дукха долчу хенахьа цхьа барам бу вай, географин хьаьжжина. Уллехь хуьлу аппараташ я генахь хуьлу шайн юккъахь зӀе тосуш. Цунна тӀетовжина ала йиш хуьлу вай, вай маша меттера ю я шера ю. Суна LAN, WAN дешнаше леладан урокаш юккъахь бегӀийла хийтира, хӀунда аьлча и дукха долу къаьмнаш иштта лелош ду. Аса цкъа иштта, цкъа вуьшта лелор ду, шуна и дагахь латтийта. Меттера маша хьалоцу вай. И маша зима юстуш ю. Клиенташ уллохь хуьлу, цхьа хӀусам чохь хила там бу, я ала дашна цхьа гӀишло чохь хила там бу. Клиенташ кӀеззиг хила там бу, дукха хила там бу, башхалла яц. ХӀунда аьлча вай ма-аллара, уьш уллохь бу я генахь бу, цунца бу вай барам. Клиенташ эзарнашций балахь. Шера маша шуна ма-гарра хӀокху сурт юккъахьа, клиенташ генахь хуьлу вовшена. Я ала дашна, клиенташ цхьана юртахь хуьлу, сервер кхин юртахь хуьлу. Вай хьашт хӀун ю хьаьжжина. ТӀаккха шера машан масал хӀун хир дара? Интернет. Интернет уггар йоккха шера маша ю вай. Мел генахь валахь таханлерчу дийнахьа, интернет чу хиланий зӀе таса тӀекхача йиш хуьлу вай. Кхин цхьа хӀума билгалдаккха лаьара суна, WAN вай шера маша масийтта LAN вовшах хӀотторх дӀахӀуттуш ю. ГӀалахь цхьа LAN ю, цо зӀе хӀутту Гимсахь йолу LAN царний. Иштта санна, кхин LAN-аш тӀекхета мега, цунах тӀаккха WAN олу вай. Тидам бе, вай LAN хилча, лелош йолу аппаратий коммутатор хуьлу ала дашна, WAN хилча раутер хуьлу. Хьалха маша тайп аппаратийца юстуш яра. Таханлерчу дийнахь иштта хила эшаш дац и, аппаратийшций юстуш. Амма ас гуттаренна а хӀара Ӏилма хьехош, шира информаци дӀало дуьххьара, хӀунда аьлча хьалха муха болх беш яра вайна ца хаахьа, хӀинца иштта хӀунда болх беш ю тӀаьхьа кхиа хала хуьлу. ХӀинца маша сери тайпанаш бийцар бу вай. Лакхара ши тайп коаксиал, тӀаккха и цхьа тамашийна болу Ӏаьржа сар суна сайн дахарехь цкъа а гайна боцург шира сери бу. ХӀинца дӀабалла уьш, я дӀаболуш бу. Уьш бийцарх вайна цхьа а пайда бац. Лахара шиъ вайн таханлерчу дийнахь лелош болу сери бу. Оптически сар, нохчийн маттахь сирло сар ала мегаш. Сирло царний данни дӀасакхехьа цо. ТӀаккха UTP я STP, и шиъ бийцар бу вай. Маша сери Ӏилма шадерриг вай тӀаьххьарлера чкъор юккъахьа болх беш бу. Сирло сар балахь, сирлоца дӀатосу, UTP сар балахьа, токций дӀатосу. Цунна шайн нах хуьлу дукха долчу хенахь, цхьа лакхара компаниш юккъахь и сери кечбеш тӀехӀуттуш. Цу юккъера вайна эшаш дерг дийцар ду вай. Сирло сар таханлерчу дийнахьа уггар гӀарбалла сар бу ала йиш ю вайна, интернет луш йолу ISP компаниш юккъахь. ХӀунда аьлча цу чуьра данни дӀасалелар гуттар а цӀена дӀасалела, тӀаккха дикка гена дӀатосу цо. Цунах лаьцна доца дийцча, сирло сар ши тайпа бу. Серло ций бустахь вай. Single mode олу, multi mode олу ингалсийн маттахь. Нохчийн маттахь цхьа серло, масийтта серло ала йиш ю вай. Цхьа серло тайпас сарчухуланий цхьа серло дӀатосу нийса дуьхьал. Масийтта серло тайпас сарчухула масийтта серло дӀатосу, тӀаккха и цара юккъахь дӀасаеттало. Цхьа серло сарас гена дӀатосу данний, масех бӀе километр кхаччалц. Дукха долчу хенахьа ван ши Рамаша юккъахь лела и. Масийтта серло сарас масийтта километр дӀатосу данний. Дукха долчу хенахь лан метта Рамаша юккъахь лела иза цундела. Цхьа серло саран дикка мухь айало. И серло цу чохь дӀасаетташ йоцу дела, нийса дуьхьал тосу цо. И бахьана гена дӀатасарнаций догӀуш ду. Масийтта серло сарас кӀеззиг мухь айа, цхьа серло сарций бустича, гена ца еда и серло. ТӀаьххьара дагахь дита, цхьа серло сар хила, масийтта серло хила, церан айуш болу мухь шорта бу. ТӀаккха дӀатасар 1 километр елахь, беха некъ бу ала йиш ю, кхиболу серийн тайпанашций бустахь. Цунна айало мухь цхьа гег, 10 гег, 100 гег кхочуш, и айуш болу мухь ций юста вай данний дӀасалелар са хила. Ӏилманчаш кхий сов яккха хьодуш бу и са хила, мегабайт, гигабайт кеста йийцар ю вай билгал йоккхуш. ХӀара сар вай массарна а гайна хила там бу. Таханлерчу дийнахьа чохь лелош болу серих хӀара цхьаъ бен бац вай. ХӀара сар вай тӀехлур хьаьжча цхьаъ балахьа, цунна чохьа 8 сар хуьлу, тӀаккха масийтта тайпа цӀе ю цунна, и 8 сар муха чохь Ӏалашбина бу хьаьжжина. Нагахь санна цхьа а турс тох боцуш хуьлий и, беккъа и 8 сар чохь хӀоттийна балахь, цунах UTP олу. Турс доцуш хьовзина ши сар. ХӀоккхахь ши сар алар хӀун ду аьлча, и чохь бар 8 сар йиъ группе екха ю. ХӀора ши сар цхьаьна, хьовзина барам цхьатарра боцуш, иш иштта хьовзабар и гонахьа хӀуъ ток елахьа дӀасалеларан новкъарло ца ян Ӏилма ду. ТӀаккха, нагахь санна турс тох далахь цунна, и 8 сар юкъалоцуш, цунах STP олу, турс тох хьовзийна ши сар. КхидӀа йолу тайпанаш гӀараяла яц, FTP ала дашна. FTP хӀара ши саран турс тох хуьлу. И сарийн мах хьалаболу, цунна тох долу турс сов мала хуьлу. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду и серийн башхалла билгалъяр. И юккъахь болу 8 серийн кочал материал дика хилар. ТӀаккха хӀора хьовзина долу ши сар дӀасадекъар пластик царний. Цунах категориш олу. Ала дашна, категори 5, категори 6, иштта санна. ХӀокху серийн уггар лекхара мухь суна гайнарг 10 гега бу. И сар таханлерчу дийнахьа уггар гена 100 метр дӀатосу данний. Ӏилма юккъахь дийцуш. Амма ас тидам бинарга 100 ца кхочу и, 90 метр тӀехь сацича дика хуьлу. Данний машан чуьра хьаэцуш хуьлу, хьалайоккхуш хуьлу. Масала, вай Instagram чу даьлча, данний интернет чуьра вайна хьайогӀуш ю. Ингалскех download олу цунах. ТӀаккха ала дашна, вай данний хьалаяккхар муха хуьлу? Upload олу цунах ингалскийн маттахь. Интернет чухьа сурташ дӀадиллуш. iPhone iCloud санна, сурт мел доккху, и сурт хьаладоккху вай иза iCloud чу. iCloud бохург i элп, iPhone компани гӀардала элп ду. Шайн мел йолу аппараташций и хьалахӀотто цара. ТӀаккха cloud маьӀна марх ю, стигалахь йолу марх санна. И дош гӀардала ду интернет юккъахь. Хьал мел йоккхуш йолу данний иза марх чу дӀайиллуш ю бохург санна догӀу и. ТӀаккха мичахьа хьо валахь, юха хьаэцалуш вайна. ТӀаккха аша тидам бина хир бу, и марх сурт дукха юкъатосу ас хӀокху урокашкахь. И сурт маша интернет хьехуш гӀардала ду, амма цунна маьӀна иццу юккъахь кхин ду. Ала дашна, ISP-ш, Вайнах Телеком, Билайн элира вай, масала, церан чохь хӀоттийна йолу аппараташ хӀун ю ца хаьа вайна. Амма вайна билггал хаьа, вай данний иццу кхаьчча, кхидӀа нийса тосур ю цара. Иштта санна лело и марх сурт, юккъахь интернет язой. ТӀаьххьара дош хӀокху суртан Вай данни дукха хенахь хьаэцаш елахь, гуттарна а цхьа кӀеззиг данни хуьлу вай хьалайоккхуш. Масала, вай йийцина йолу хьалха TCP SYN ACK санна, и барт бара. ТӀаккха кхин цхьа масал лацахь вай, вай телефон я видео телефон тухуча интернет чухула, иццахь вай аз, сурт хьаладоккху, дуьхьалахь волчунний ас, сурт хьаэца. Иштта санна юсталокху вайна и download, upload, хьаэцар, хьалаяккхар информаци. Данни дӀасакхехьар сихалла дийцар ду вай хӀинца. Ас хаттача, цӀахь лелош долу дош скорость ду элира соьга. Данни сихалла, масала, маше сихалла санна юстуш яц. Ала дашна, маше 100 кило сиха йоьдуш ю олу вай. Данни сихалла иштта санна ца юсту. Данни сихалла шораллехь юсту. Ингалсийн маттахь bandwidth олу. И bandwidth ши дош ду. Band бохург уллур дош сигнал ю ала йиш ю вай. Width бохург шоралла бохург ду. Дуьххьара и шораллехь хилар дийца вай, и кортаниг ду вай сихалла юстуш. Машенан некъ лоцу вай. Машенан некъ шуьйра мел хили, машеш паргӀат дӀасаделла цу юккъахь. Цхьа маше юкъалоцуш некъ хуьлу вай, масийтта маше юкъалоцуш хуьлу, шуна ма-гарра хӀокху сурт юккъахь. Иштта санна данни хьаэца вай маша чуьра. Иштта санна хьала а йоккху. Вай скорость лакхара мел хуьлу, вай и некъ шорбалла бохург санна маьӀна ду цунна. ТӀаккха хӀинца и сихалла маше масал юха а цхьа жима кӀоргера дийцар ду вай. ХӀокху сурт чохь ма-гарра шуна, ала дашна, машеш ю вай, гӀалара Гимсе кхача некъ беш. Ицкъ новкъа хӀиттийна камераш хила мега, я ица некъа Ӏанна цхьа хӀума хила мега, иццахь меллаша лела везаш хуьлу, тӀаккха цигахь хьем хуьлу, церан дӀакхача хан сов йолу. Иштта санна хӀума а ду маша интернет юккъахь. Ингалсхих цунах delay, latency олу, доцу дош цунах lag олу. Вай серийн тайпанаш бийцира, UTP, STP масала, турс тохар сов мел хуьлу, и проблемаш кӀеззиг хуьлу. Амма гуттар а диканиг хӀара проблемаш ца хилийта, вай ма-хуьллу сирло сар бу. ТӀаьххьара вай дӀасалелош йолу даннийн барам килобайт, мегабайтций дусту. Ала дашна, туьканера хӀума эцуш, 1 кило я 2 кило озахь тарза тӀехь олу вай. Иштта санна хӀума ду-кх даннех лацдарг. Даннийн мухь килобайт, мегабайт дашнашций юсту. Килобайт, мегабайт тӀейогӀу урокехь кӀоргера дийцар ду вай, иншааллахӀ. Порт дош мел йолу аппаратийн юккъахь хуьлуш ю. Порт бохург вай сар тӀехӀотту меттиг ю, сурт юккъахь ма-гарра шуна. Масийтта тайпа ю и порташ, сар милханиг бу хьаьжжина, UTP балахь, сирло сар балахь. ХӀара дош дукха хозур долуш ду вайн, вай аппараташ йийцуш тӀейогӀу урокашкахь, цундела билгалдаккха лаьара суна. Баркалла шуна, юха жимӀин кхочушйийр ю вай урокаш.